hefazot mazé rakók, beggúnor perecaniré dur gorók. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, yar bade yián tó añárar murubbi hozorot ókkole bout hóbora hóbori tuli aner, message ókkol der, beggín fúni alhamdulillah. Ekkán ekkán mokul, beggúne zar zar knowledge ot buzor mazé ziyán aiyé, yián hoói zar. Zara ziyán buzé yián hoór. Buzíyore añára kessú kessú elóm cíki fari, cúkuriya, jazakallah, Allah beggúnore háir gorók. Amin. Yar bade yián tó ar Abdul Sobur báiye de asé, ekkán giya tulí de yián. Ói sóiyi yián, ene yián, kitabor jinísore zodi download gorí no zai óile sim maille Arkan aizagói de yián sóiyi, bout zagar mazé, ene dóla tilla simor mazé bout burai sis ókkol de aizagói. Yián añár búl óiye, maf sai. Toi yián añár diyum de ekkán giya ówa. Asóle añár diyum de deháiyum de activist Rohingyar, alhamdulillah, 2025 or mazé aiyére, alhamdulillah, Allah taala de asé, añáráre ken Arkan azad goráibo fallar ken. Ehón ze kisimor Rohingyar activist dehá zar, mashallah, decór kuna bo kuna sára zagar mazé e Rohingyar activist dehá zar. Kula hale dekí de Rohingyar activist zikká zaikká. Edún activist hottún neille hoi de no fari. Etakal hoçé gilgói. Mor to yar beggún dan fua dibálla aiyé de dehá zar muntu. Etakal hoçé gilgói hono hobo. Beci activist ókkol dehá zar. TikTok kúli no fari, Facebook kúli no fari, YouTube kúli no fari. Alhamdulillah, cúkuriya. Activist ókkol bari aiyér. Activist ókkol bari aiyér de yián to sóiyi hotá, activist ókkol ham to dehá de tará halotor buzí de, zar zar bútore nam tuaibálla híndilla dehá zar. Hakikote, hakikot activist beci hom dehá zar. Ziín niki hakikot activist to, en time ibár mazé, endilla zomana, endilla time, endilla mouka, ibár mazé activist ókkolottu zubanottú ehór, beggúnottu ek abase ki neilto de. Añára leaderore eri do, e time ibár mazé añárattú ibá fua foitto. Hono leader zubanottú no neile, kintu refugee camp ot ziín tel falar tola asé, ei tará de asé jinis yiánore tuli dóijje do, activist ókkole tuli no dóre. Te etolla hoóidde activist ókkol morttu dan fua dito aile mane ham no óibo, aile yó hotá zubanottú nela foitto de yián honikka zubanottú no nelar. Te mor bái yián activist zodi goitte goitte mori zai fariba, 8 bosór goijjé, onará yián no aiyó diri. Kintu ki, añárar de asé Arkanor mazé fighter zibá asé, íba loi zodi join no dóile, hono activist e ham no dibo, beizzoti bade hono ham óito no. Kiyá, ehón Arkanor halot beci nazuk, ehón Moge zulum gore, boddi side asé giya ki hoó de, terrorist military yó gorer, Mog bagi yó gorer. Ehón añárattún de asé Arkanor zobinot asé de manúic inor uore musibot ó beci. Tará de asé flight ókkol bodoli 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 de asé, zulumor manúcore de asé cikar gora de dehá zar, bout dhikka zulum ókkol, bout dhikka geram ókkol, bout kisum ókkol gorer. Ekkán jinis honikkar báfa nai de, háli ki kessú kessú bái ende hoó de fúni, beci zagar mazé hoó de fúni, military re asé mare, dua goró, dua goró en hoó ya. Military mari aiyér, dua goró, incállah en hoó ya. Añcibor hotá beci boro afsus. Yián buzar mazé beci hom ór añárar koumottún. Beci buzat hom ór yián. Keén hom ór hoilé, military hoó de íbaye añáráre zulum gorí 2017 mazé nela diyé. E 2021 mazé Mog bagiye de asé aiyére drama goríyére, military loiyére, bout dikká onará hodún manúic luksan gorí félaiye. Yar baade last ot drama gorí military gún neeli giyé goi, átiyar gún beggún Mog bagire diyére, powerful gorí diyére. Mane, neeli zai giyé baade yar goi drama cúru goijjé de hoó de añára Arkanor mazé de asé, hoto town mazé de asé, añára giya, ki hoó de, fañssán town loi félaiyi. Military hoó de. Ó fañssán loiyé, só loiyé, hátta loiyé, ekkán hotá knowledge or mazé Rohingya koume monor mazé rakó, aijja hoóidde hotá yián, zodi ki noóile juta loi loiyére añáráre latta latta baijjé hoóidde hotá yián zodi noóile. Military kula hala loi félaibo, mondu dú gusí táke, duniyar mazé átiyar no furaibo, no loibo, kessú no loibo, yiánor mazé koume koume fosal lagai di, tará baáttu hácce ala no sai táibo de. Ei jiníccán knowledge or mazé laikkó. Ziín military fúañti tal dór, ziín Mog bagir fúañti tal dór, ítarare hoóidde, sóon goille kofora diya noforibó. Military ye sót aikká diya Arkanor de asé, kula hale loi félaibo, kintu Mondu Busi de diyanor mazé aiyóre no loibo, no goríbo, beggín kume kume fózza lagai di, tará tará morok bili hoi, tará tará lagai di, fózza to no furaibo, lagai dibo, yián loi, uittú beggín loibo, diyan no loibo. Dile sóddo no aníba. Dile sóddo no aníba de, Mondu to Busi Dongor mazé military aiyóre guli uggúa furaibo, iín hoóde drama goijjé de uggúa uggúa fura de mazé mazé. Buijjó né? Hálot buzé de. Mondu to Busi Dongore kume kumela di Mogor uddú Musolmanore lagai di, tará bát tuáre ekká beggín loiyóre ekká nizamor mazé ekká táa zaibo, ekká no aibo. Yiánot hoibó de ki, tuáñra tuáñra de asé, zone zone mari zaré ze norom gorí zaré ze zikká gorí fari ekká. En, military knowledge or mazé yián, saiyó hoidde hotá yián. Te hétolla hoidde añárar activist ókkolottún añárattú ekkán ham asé de kessú nái. Alhamdulillah, Mog bagi zodi 40,000 óile añárar Ruáingga 70,000. Endilla gorí de asé beggún ek zubane, ek abas, ek kuthe, ek cúndor gorí ek abas asé zodi añárar Ruáinggagun zodi cúndor gorí zodi doliyóre zodi ekkántu Mondu Busi Dongore zodi doli di, Mog bagi endilla de asé uggúa tíyaibolla, furi háibolla, furi háibolla uggúa Mog bagi no tákibo. Buijjó né? Mog bagire Raci Dongor ikká, ikká military dohólot ói zaibo goi. E Mondu Busi Dongor mazé thala aijjé, airibo. Yiánor mazé zeén thala aiyér hé, añárar Ruáinggattú ettefak óiyore zaf di fora foribo. Kintu ki fózza to no furaibo Arkan, Mondu Busi Dongor diyanor fózza to fura furaite no dibo. Iín military cóta nái, ek nombor military cóta nái jinis yiánor mazé. Yá aró Palestine bade uggúa neilé aró subile hoiyóre de asé, 25 August de asé, genocide or din íba mazé de asé, tará e din manar. Allah. Tará to mana foitto de zero point or mazé, zibá niki 2020 mazé, de asé 2022 or mazé zero point or mazé maijjé. Tará to din mana foitto de íba aró sottu. Ar hotá óilde aró sottu din mana foitto de íba. Íbar mazé bura manúic, mosóit, madarasa, buk, añdá, lengera, ar Ruáingga doulot beggín furai de din íba. Zero point or mazé zibá niki 2022 or mazé giya maijjé, zero point or mazé zaiyóre de asé, ek kutturottú fura di félaiye, mari félaiye, dóri félaiye, Ruáingga doulot furai félaiye. Ítarattú mana foitto de din íba aró sottu. Duniya yián zodi ki bolod goruttú dud nelai dud bezor hoilé biccác za foribo, aró su hoóde íba koumolla ham goribo de hoilé biccác no za foribo, bilkul, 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 bilkul ói no fare. Yián añára kessú bái inde añárare bout zagar mazé añára hoó, hé no hoiyó en hoó. Ói en no hoódiyum. Añárar ítarar faida dahá, ítarattú din mana foitto de honnúa. Zero point or mazé zibá maijjé íba. Zero point or mazé ze zulum man goijjé, e zulum Mogottú ar beci zulum goijjé yián, zero point goijjé de yián. Kiyá? Fura Ruáingga doulot céc gorí diyé. Mane, fura de asé Ruáingga doulot bade, Ruáinggar de asé ekkán ziyán accíl, ekkán siyasot, Ruáinggar ekkán nozor, e Ruáinggar ekkán de asé iyót théng di ere ham goríbar ziyán acá accíl, yiánor hoñsore diyé de aró su hoóde íba. Añára keéngorí aró sure bála hoitám, gom hoitám, ítara muúntu aiyére, 2017 lóti mani mari mari, Mog bagi mari mari, ítara diyán jinis beci luksan goijjé koumore. Ekkán koumore luksan goijjé, Mondur mazé góliyére edin nagóiya, 2024 or mazé Mondur mazé góliyére, de asé ar ekká tu maijjé mili góliyére, military maijjé mili hoi, military loi giyói ekkuar mece cúna, cani ziín cúna dóinna, mona dóinna asé, kuñsá asé, ekkuar sá gorí soli sali manúic cúna loiyére aigiyé goi, untú zaga háli fai, motor de asé, untú dóriyére Mog bagi, bom mari mari manúic bekkún mari félaiye. Dui lombor or mazé, zero point or mazé ziyán, zero point or Ruáinggar acá ziyán accíl, Ruáinggar ziyán nozoriyat accíl, Ruáinggar ziyán de asé ekkán cópno hóuf accíl, jinis yián zero point ottún dóngco gorí félaiye de aró suye. E aró sun añára keéngorí hoitám? Ita añáráre nola haçi baade zodi áte dóri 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 áñçaile añárattú áñça foribó niki? Nola haçi félaiyére áte dóri dóri áñçaile áñça foribó? Ze bái ende en hoó, ar usure en no hoó, ítara ettefak or en hoór. Halla ettefak or din. Ítara beriyal ítara ettefak or nai. ARSA hoóde iín ítarar beçi háile ítara ettefak nái, ítara hálla ettefak de. Hé? Ítarar beçir cákir nái, neçar cákir nái, góror cákir nái, suzuk faile dhahañti gorér. De asé, suzuk no faile motor, feçot no tákile motor de asé, Arkanor mazé larái gorí buli hoibo, Mog bagi neeli giyé goi de gáñthi inor mazé goli ere foto maribo, iín ítarar ham. Añára ítarar hondilla gorí biccác goittám, to hondilla gorí giya goittám. Zindigir mazé ítara yián no aní bade Rohingya koumolla faida goríbo de yián. Ítara fottu bad de, hono edda hotu dóngco goríbolla. Hono edda hotu dóngco goríbolla rasta tuwar de, ARSA hoóde íbaye. Añára ducmon óile foile cúrur mazé ARSA hoóde Mog bagi bade ARSA. Ítarattú din mana foitté de, ziri foile mazé maijjé de din íba. Ítara eçé aiyóre 2025 din kiyólla mana de, ítarar loi ki baza asé íba? Onora zindigir mazé ekkán hotá biccác no zaiba de, Mondu uddú Butidong diyal zagar mazé militari larái no goríbo, no goríbo, no goríbo, no goríbo. E diyanor mazé koume koume fosal laga di, ítara beggúla mari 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 saf goríbo, e diyan no goríbo, yiánor mazé, duiyanor mazé koume koume, ítara mari, hoiyóre lagai táibo. Militari de otto hóraf. Bormar sorkar ete endilla hóraf koum. Buijjó né? E fozza to no furaibo. E añárar activist ókkol zendilla gorí neeli aiyér. Masha Allah, dec dabbe azad ói zaibolla lager. E maiyafuain ottú, morotfuain ottú, ó bazi, e deci bideci kuna kuna TikTok kúli no farir, Facebook kúli no farir, hono edda hotu. E uda activist deha zar de. Hono activist zuban no lade, añárar de asé, Amir sáb Ataullar keri diya, hotá kan honikka no ho. Ar activist óil nai ítara. Ó bazi ól, morot mazé aiyóre dan fua dorai durai. Ahol goijjó na kena. Ar dan fua dile dóri. Gura dóri than diya no gura no, foile cúrur mazé añárar Amir sábore eri do. Añárar Rohingya koumor de asé sopon yián. En hoó na. Tó ene ora activist en. Zindigir mazé activist goríba, lidari goríba. Zindigi de asé Fidar faidar asé, ítarar loi zodi zugazug no goille, taluk no goille, ítarar loi zodi ham no goródde óile, lidar boni faribá né honikka? Kolor mazé zañça háiba diyéri. Bout gorí sailá no, nam bodoli di, nam bodoli di diyéri. No goródde ki asó, baki ki asó? Nam bodoli do diyéri, manúic de eggún, surot bodolo de. Beggún furan gula ókkol. Allah añára beggúnore to buzibálla,